Ďakujem ti, Pane, za tvoje slovo, za všetko, čo sa stane. Nebojte sa. Dôverujte Bohu. Dôverujte i mne. Cestu, kam idem, poznáte. Ako by sme mohli poznať cestu? Ja som cesta. Pravda a život. Toto je moje telo. Toto je moja krv. Toto robte na moju pamiatku. Ja idem k Otcovi.